Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Ngar-aq, ngaq tsawrmyanr-aq, Bursav laer le de. Nar pu nga laer nar-aq, saqyoer bofdaev jawr le. Arjeuq arkeu nga laer nar, paeqmyaq kaq-a. Ngar danqdzaq-ir-eu paeqzaq, ngaq paeqzaq bawr-aq. Ngaq arkhof nga laer nar, 70 nga tsuif ni khof dovle ma. Ngaq tsawrmyanr nar Meuq laer kur-eu, caemuiq ma karlaq guq danqdzaq-ir nae jawr-eu, 49 khof khawf armaf arkhof nar, nar-aer khawf myavshaw lawr jawr-eu. Ngaq tsawrmyanr Arshuif Muiqpov laer, 74 khof, Baflawr mir laer khoergar jawr-eu ma. Nar ngaq nae civ fir gar nae ngaq nae nyirpaq tsov-eu-aq, 70 khoer 47-anr tsov-awr nae, 20 khof jeq mr dzaq-awr nae, 20 khof jeq mr dzaq-awr nae-euq, 11 khof ma. Miqyaer-anr lafdawq ler jawr-eu, ngar iqnan Miqyaer-anr laqkhaq caer nya. Nyirpaq geuf-eu laer aernaeq-euq, nyirpaq geuf nar-aq, geuf-eu yawshuif-anr nga oeq khof ngaq khof-aq laqkhaq daer caer caer lof-aer bymr nga le. Arnar khawr geuf geuf bymr nga nar-aq, zaq jir maqngeur jeq maqngeur jeq nar gawr myaqlar, nar ngar jir nar gawr myaqlar lar ghae ghae-aer-euq, maqgeuf ma maqgeuf laer geuf jeq maqngeur nya ha laer noeqkhof lar nya laer Kalizaq geuflar nga laer nar lawq. Arma-iq hir hawr nga nae Kalizaq geuf lawnmr-aq, shaqzaq heu maqza puq maqza mawr law hawr nga laer hawr nga nae geuf paq law hawr-a laer, mq tiqsiq boeqdzaeq gar dur mir-a hir laer, laqkhaq zawr paq caer nya Kalizaq geuflar-eu. 40 khof khawvlar ngae, aqkuir heu tsawrhaqzaq yawdaef heulof daef gar nae, heulof nuir gar nae khawf aqlaf maqcanr turlar gar khawf maqturlar nya laer ghae, heulof pyeuf-ir pyeuf-ir shaq-iq. Nar heulof pyeuf-ir pyeuf-ir shaq nar, nyirpaq bi haw, nyirpaq bi haw nar, nyirpaq garma can nga laer aer-a. Nyirpaq garma can mirnae, aqcawq joeqdmq pirdmq dae-euq mirnae maqluv lar nya nga laer. Nar nyirpaq bimr, guiqlanq huiq nar khawf heugar byov-ir laer, guiqlanq maqhuiq nar khawf nawq nae maqnaef nae maqbi naq-eu nar maqnaq nya laer, 50 khof 45 khof-anr yashir dovlar mae laer lof-aer-a ngaq-anr. Nar ghaenya-euq nar ngar maqgeuf mawf-awr nya laer. Nar ngar 40 khof khawf nga khof heulof shaq-eu taf nar, 42 khof khawvlar nar Kalizaq geuf-ir-eq. Maqshir nga laer ngar Miqyaer yaq-aer laer ngar Miqyaer ghoe ma laer, ngar guiqlanq shar ma laer, heulof-aer lof shar shar heulof cae ghaq nae nymr nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nyirpaq geuf geuf jawr-eu deuq-anr bae-euq, ngaq naeq-aer-euq, ngaq nae jawrjawr hawr nga sheuq-eu khoerdeuq lawr lawq. Tiqjeq taqpar geuf, nyirpaq geuf geuf taqpar jawr. Lawrcif zaq taqpar geuf de, ngaq lof-aer ngaq paeqzar baef laf lar ngaq tof zar tof le laer nar ngaq lof-aer-eu Kalizaq geuf-awq laer aernaeq ma. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer ghaqler-euq baqda bar nae ghaqler ma. Nymr nar mir-eu paw can khoer khawf, ngaq nae can caev-eu lawrjmr khoer khawf maqjav mae nymr-aq. Ngar maqghoe-eu lof-aer byov khaf mae laer, heulof-aer yawqghaq navluf ghaq bifnaeq mawf mya-aer ngaq-anr beu. Miqyaer jan nar ghaqler mae yawqjeq nar. Shawrjaev ni ngaq nuima shawrjaev yawqjawr nar-eu, Aqda Miqyaer ngaq nae jawr mae laer noeqtmq mir-a. Daef khawf Miqyaer jan, shir khawf Miqyaer jan, aqgar ir khawf Miqyaer baoq, huiqdui dui mae nae noeqtmq taq ma nga. Ngeur mae laq? Aqda baoq teu-aq, uicuiv taev ghae maqaer, Miqyaer maqjan tiq ghaq-ir taqjawr. Zaqmiqzaqyo, yawqghaq nar Miqyaer jan-awq, mirtsaq khoertav daef daef-a lawq.